Usia boleh berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Yang amat berhormat Menteri Besar Kedah, al-ulama al-ajilla, al-habaib al-afadil, para masyayikh, para tuan-tuan guru, para asatiz pondok, semua yang berhadir, insyaAllah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saya Al-Faqir ila afwi rabbihil aliyil qadir Abdus Samad, lahir di sebuah kampung di Pulau Sumatera namanya Silau Laut. Tradisi di kampung kami itu setiap tahun ada haul. Haul memperingati ulama. Nama ulamanya Syekh Abdul Rahman. Biasanya dibacakanlah terjemah biografi Syekh Abdul Rahman ini. Syekh Abdul Rahman ini belajar menyeberang dari kampung halaman dia di Sumatera ke Kedah. Di Kedah selama 7 tahun. Selepas dari Kedah ini dia teruskan pelajarannya ke Kelantan. Dari Kelantan dia meneruskan ke Patani. Di Patani dia belajar kepada Syekh Wan Mustafa Al-Fatani. Lalu kemudian anak daripada Syekh Wan Mustafa Al-Fatani ini membawa dia belajar ke Makkah Al-Mukarramah. Di Makkah dia belajar kepada di antara gurunya Syekh Ahmad Khatib Al-Jawi Al-Minkabawi. Kemudian di antaranya Syekh Hasbullah. Dan dia mengambil tariqah Syattariyah yang sanadnya sampai kepada Syekh Daud Al-Fatani. Saya menengok sendiri dalam tulisan tangannya, ditulisnya di situ Syekh Daud Al-Fatani, tertulis dengan huruf Arab Jawi Melayu, yang kuburnya di samping Al-Hibrul Ummah Sayyidi Abdullah bin Abbas di Taif. Lalu kemudian dari kecil mula saya tahu belajar di sekolah, itulah yang kami dengar. Jadi saya Malaysia ini yang saya tahu negeri pertama Kedah. Sebab didengar dari sejak kecil lagi. Dan saya selalu berfikir bilalah agaknya saya sampai ke negeri Kedah tempat Syekh Abdul Rahman itu. Jadi 3 itu selalu tahu, Kedah, Kelantan dan Patani. Rupa-rupanya mungkin berkat doa-doa tuan-tuan guru, para alim ulama itu dan keinginan dari kecil itulah akhirnya Allah sampaikan niat baik itu. Hari ini saya amat sangat senang hati, berbahagia saya boleh berjumpa dengan para alim ulama. Syukur-syukur dapat pula mengambil silsilah sanad hadis keilmuan sehingga bersambunglah sanad-sanad. Hanya saja nama-nama yang beliau sebutkan itu tidak disebutkan secara khas sehingga susah untuk mencari. Hanya disebutkan bahawa sekian tahun berada di Kedah. Buku itu tadi ada saya bawa, tak banyak. Nanti saya akan serahkan kepada Yang Berhormat Menteri Besar. Kemudian Syekh Abdul Rahman ini pulang dari Makkah tahun 1901. Sultan Melayu Asahan di Sumatera memberikan dia tanah. Kemudian disitulah dia memiliki keturunan, ahli keluarga. Satu anak perempuan dia bernama Siti Aminah. Siti Aminah itu punya anak perempuan namanya Hajah Rohana. Hajah Rohana itu punya anak lelaki namanya Abdul Somad, saya sendiri. Sebenarnya saya bercerita tentang datuk mak saya, tentang bahawa ke Kedah ini memang cita-cita, keinginan dari sejak masa kecil dulu. Selepas saya belajar di Azhar tahun 2002, saya balik. Saya register di Universiti Kebangsaan Malaysia, Fakulti Pengajian Islam. Tapi masa itu saya rasa saya belum lagi sampai ke Malaysia sebab Bangi bukan Kedah.
Selangor. Nah, kemudian sampailah pada akhirnya suatu masa saya sampai ke Kedah. Dan sampai tadi pun manakala pesawat terbang landing di Alostar, Kedah, saya tetap lagi masih ingat ini agaknya doa dari datuk-datuk, atuk-atuk kami dulu, bahwa adalah mungkin keturunan dia sampai kemari mengikuti jejak-jejak dia. Alhamdulillah dipanjangkan umur, disehatkan badan, sampai saya ke Kedah, sampai saya ke Kelantan, ke Patani yang belum sampai lagi. InsyaAllah panjang umur, sehat badan, sampai di betul. Tapi maklumat-maklumat tu saya cari tentang nama Syekh Wan Mustafa Al-Fatani. Keinginan untuk mencari ini sebenarnya tak lain tak bukan adalah sebagaimana yang diajarkan dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, al-isnad minad din, laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Dulu ulama amat sangat mengecam yang disebut dengan suhufi. Suhuf adalah orang-orang yang mengambil ilmu daripada kertas. Maka orang yang mengambil itu disebut dengan suhufi, karena mereka mengambil ilmu daripada talaqi. Jadi kalau kita tengok apa yang bercanggah dengan kita hari ini, itu disebabkan daripada kaum suhufiyun. Maka tadi saya bercerita dengan Ustaz bahawa ternyata di Kedah masih lagi dijaga sanad keilmuan di pondok-pondok. Dengan khasnya ada yang spesialis bidang akidah, ada yang fiqh, ada yang balaghah bahasa. Maka rupa-rupanya Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengekalkan keilmuan bersanad itu sampai hari ini. Mudah-mudahan dijaga terus oleh penuntut-penuntut kita hingga akhir zaman nanti insya-Allah. Ketika Imam As-Subki mendengar berita bahwa Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi datang ke Kaherah ingin berziarah ke makam Imam Asy-Syafi'i. Kita tahu bahwa antara Imam Syafi'i dengan Imam Nawawi 400 tahun, 4 abad. Imam Syafi'i meninggal 204, sedangkan Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi meninggal 676. Maknanya 400 tahun tak berjumpa sama sekali. Tapi kecintaan itu tumbuh. Sebab apa Imam Nawawi cinta kepada Imam Syafi'i? Padahal dia tak berjumpa, dia tak ada hubungan nasab. Kecintaan itu tumbuh daripada ilmu. Sebab silsilah keilmuan Imam Nawawi bersambung kepada Imam Al-Buwaiti, Imam Rabi' Al-Muradi dan Imam Al-Muzani, yang kesemuanya mengambil daripada Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Rupa-rupanya cinta tidak hanya tumbuh dari rupa dan wajah, cinta tidak pula tumbuh dari nasab dan nasib, tapi juga cinta tumbuh dari keilmuan. Jadi boleh saja kita tak berjumpa, tapi manakala nama disebut dalam sanad, maka akan menumbuhkan kecintaan. Lalu kemudian Imam Nawawi menuju Kaherah. Tentulah perjalanan dari negeri Syam, Dimashq ke Kaherah taklah semudah perjalanan kita sekarang. Begitu sampai dia tengok kubah kubur Imam Syafi'i, dia tak sanggup. Dia hanya menengok, menatap dari jauh. Selepas itu dia pun kembali ke Dimashq. Begitulah haibah Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Nasirul Ummah, Nasirul Sunnah. Lalu kemudian rupanya kedatangan Imam Nawawi itu didengar oleh Imam Taqiyuddin As-Subki. Lalu kemudian ketika Imam As-Subki mendengar berita Imam Nawawi datang, tapi maklumat tentang kedatangan itu taklah macam kita sekarang. Hari ini orang yang belum datang, gambarnya dah sampai. Masa itu mereka tak tahu bahwa Imam Nawawi sampai. Imam As-Subki pun juga tak tahu bahwa Imam Nawawi sudah sampai di Kaherah. Bila dia mencari Imam Nawawi, mereka mengatakan Imam Nawawi sudah pulang. Imam As-Subki terus mencari Imam Nawawi sampai Dimashq. Sampai di Dimashq, dia tanya ke mana Imam Nawawi. Kata mereka Imam Nawawi sekarang pun tidak di Dimashq. Dia sudah kembali ke Nawa, ke kampung halaman dia. Terus saja Imam As-Subki pergi ke Nawa. Sampai di Nawa, rupa-rupanya Imam Nawawi sudah meninggal dunia. Jadi kerinduan kecintaan tidak berjumpa, tidak bertatap muka, tapi dia boleh mengikuti. Mereka tidak ada hubungan saudara, kerabat. Mereka hanya berhubungan hati kerana Allah Subhanahu wa taala. Betul kata Nabi, al-mar'u ma'a man ahab. Orang akan bersama dengan sesiapa saja yang dia cintai. Lalu kemudian Imam As-Subki tak puas hati. Lalu dia balik ke Dimashq. Dia datang ke Darul Hadis Al-Ashrafiyah, tempat mengajar Imam Nawawi. Dia tanya di mana Imam Nawawi mengajar. Mereka tunjukkan.
Inilah tempat Imam Nawawi mengajar. Lalu kemudian Imam As-Subuki menempelkan pipinya ke tempat tapak kaki Imam Nawawi. Begitulah rupanya untuk mengobati cinta. Walaupun tak berjumpa, tapi selalu menyebut nama, maka cinta itu boleh diobati hanya dengan meletakkan pipi ke bekas tapak kaki. Apakah boleh cinta kerinduan orang itu hilang? Suatu ketika Qais ditanya oleh orang, mana yang engkau pilih wahai Qais? Adunya alaila turidu amid dunya wa ma fi tawayaha. Engkau lebih memilih dunia seisinya atau Laila? Kata Qais, la ghubaru ni'aliha ahabbu ilayya wa ashfa li balwaha. Debu yang menempel di selipar Laila lebih kucinta daripada dunia beserta isinya. Itu tentang cinta kepada manusia, tapi selalu dijadikan ulama sebagai hujah. Kalau cinta kepada Laila saja boleh menyembuhkan rindu dan luka, bagaimana dengan cinta kepada yang menciptakan Laila beserta alam dan seisinya? Dan Allah Ta'ala kalau dia sudah cinta kepada hamba, maka ditanamkannya cinta itu kepada seorang hamba. Lalu dia panggil Jibril, dan malaikat Jibril alaihissalam diperintahkan untuk kepada semua hamba, cintailah hamba ini sebagaimana aku mencintainya. Alam ini wujud karena cinta. Zabur, Taurat, Injil disatukan dalam Quran. Quran itu sendiri bersatu dalam Al-Fatihah. Al-Fatihah itu sendiri dibuka dengan cinta. Bismillahirrahmanirrahim. Dan orang masuk surga bukan kerana amalnya, kata Nabi. La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu tak masuk surga karena amal kamu. Wala anta ya Rasulullah, wala ana. Lalu kenapa kami masuk surga? Kerana cinta. Illa ayyataghammadani Allahu birahmati. Kerana cinta. Hari ini cinta itu sudah tercerabut. Kalau sudah Allah mencabut cinta dari hati, maka tak lagi ada rahmah. Yang ada adalah la'anan mula'ana, saling laknat dan melaknat. Suatu ketika seorang sahabat yang berkulit hitam memeluk Nabi. Kata Nabi, kenapa engkau peluk saya? Kata dia, saya tidak yakin nanti di akhirat akan berjumpa dengan engkau, karena saya hamba sahaya, saya hitam. Kata Nabi, almar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dicintai. Saya sudah ditumbuhkan rasa cinta saya ke negeri ini dengan mendengar namanya, bahwa di sini tempat moyang kami pernah singgah. Bukan waktu yang kejap, 7 tahun lamanya, sebelum dia lanjutkan ke Kelantan dan Petani. Maka dari tahu datang keinginan, dari keinginan datang harapan, dari harapan Allah mengabulkan. Saya yakin dan percaya saya boleh sampai kemari, itu pastilah karena ada doa dari ibu saya, ayah saya, dan orang-orang tua kami. Akhirnya kita dipertemukan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Syekhul Azhar bernama Syekh Abdul Halim Mahmud naik pesawat terbang dari Kaherah menuju India. Di dalam perjalanan itu dia menulis buku Alhamdulillah Hadhihi Hayati. Di dalam buku itu dia bercerita bahwa dalam sejarah Islam ada 3 aliran yang tidak pernah boleh dipersatukan. Yang pertama kaum Aqliyun, kaum yang hanya dengan akal saja. Mereka adalah Mu'tazilah. Yang kedua adalah kaum Nassiyun, mereka hanya berpegang kepada Nass saja. Yang ketiga adalah kaum Irfaniyun, Sufiyun, mereka berpedoman kepada ilham, kepada kasyaf. Ketiga-tiganya tak pernah bersatu. Tapi kemudian Syekh Abdul Halim Mahmud menutup, kalau 3 ini boleh bersatu, mereka akan bersatu dalam satu titik. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Saya berharap doa daripada tuan-tuan guru, mudah-mudahan saya dan kita semua dibagi Allah al-ikhlas fil qaul, as-sidq fil amal. Allah bagikan keikhlasan di hati dan benar dalam ucapan, sehingga kita semua bersama kita di Kedah, bersama pula kita nanti di surga bersama Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukanlah tausiah, bukan pula tazkirah, hanya sekedar ungkapan hati seorang Abdul Samad tentang rasa senang hati saya boleh berjumpa dengan yang amat berhormat, dan boleh pula kita bersama. Seandainya doa itu makbul dan doa itu cuma satu, kata Imam Ahmad bin Hanbal, mintakanlah doa untuk pemimpin yang adil. Kerana kalau pemimpin yang adil, maka satu negeri akan mendapatkan keadilannya. Allah marzuqna imaman adila
la tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Ushidukum anni uhibbukum fillah. Saya bersaksi atas nama Allah, saya mencintai para alim ulama kerana Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dapat saya sampaikan. Tadi niat di hati sepatah dua patah, rupanya keluar berpatah-patah. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Man ahsana ilaikum, siapa yang berbuat baik pada kamu, fakafi'uhu, balaslah. Fa illam tajidu, kalau kamu tak sanggup membalas, fad'u lahu, doakanlah. Saya hanya mampu mendoakan. Jazakumullahu ahsanal jaza. Mudah-mudahan Allah memberikan balasan yang terbaik. Kalau tuan pergi ke Padang, jangan lupa membawa rendang. Cakap ni tak boleh panjang-panjang kerana durian sudah terhidang. Saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ashabul fadilah dan guru alim ulama. Jadi saya dijemput untuk menanyakan satu soalan. Soalan atau soalan? InsyaAllah sebagai perhimpunan perjumpaan, ini secara spontan juga, perjumpaan dan juga pertemuan kita pada hari ini di antara tuan-tuan guru pondok, alim-alim ulama negeri Kedah bersama dengan yang amat berhormat Menteri Besar sebagai pemerintah di negeri Kedah ini, sebagai nasihat daripada Al-Fadhil Profesor Dr. Abdul Somad untuk kongsikan kepada kami bagaimana untuk menjadikan institusi pondok sebagai benteng kekuatan negeri dan juga negara, dan bagaimanakah usaha kerjasama kami dan juga bagaimana sokongan daripada pihak kerajaan untuk kita memastikan pondok menjadi benteng kesatuan ummah dan benteng kekuatan negeri Kedah ini, insyaAllah. Terima kasih Sahib Al-Fadilah. Saya tidaklah menjawab soalan, hanya bercerita tentang apa yang kami dan sahabat-sahabat lakukan di Riau. Yang pertama, kami membuat satu ittihad, persatuan masyayikh ma'ahid. Kerana biasanya syekh ini terlampau sibuk dengan penuntut di dalam pondok sehingga tak jumpa lagi dengan syekh yang lain. Berjumpanya hanya di alam ghaib saja. Jadi kita nak jumpakan. Macam mana kita boleh berjumpa? Jadi kami buatkan dalam sebulan itu ada haul bersama dengan Gubernur di Riau. Kita buatkan dalam satu bulan tu ada haul. Misalkan bulan ini haul Syekh Abdul Rahman Siddiq Al-Banjari, cicit daripada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang menulis Sabil Al-Muhtadin. Dia ini diminta oleh Mufti Indragiri Riau, diminta oleh Sultan untuk menjadi mufti 20 tahun dan meninggal di Riau. Jadi hari haulnya itu diperingati kalau setiap bulan itu ada haul ulama. Kemudian di antaranya haul Syekh Abdul Wahab Rokan. Rokan nama sungai di Riau. Jadi Syekh Abdul Wahab Rokan merupakan mursyid tarekat Naqsyabandiyah yang mengambil silsilahnya dari Syekh Sulaiman Zuhdi. Syekh Sulaiman Zuhdi dari Sulaiman Al-Quraimi, Syekh Sulaiman Quraimi dari Abdullah Afandi, Syekh Abdullah Afandi dari Diyauddin Khalid Al-Qurdi An-Naqsyabandi. Jadi satu sisi dengan adanya haul ini kita sedang mengisytiharkan, memaklumkan ulama-ulama kita kepada para penuntut-penuntut, mengambil barokah juga dengan ziarah para solihin ini, dan sekaligus juga takliful qulub, supaya kita dengan para masyayikh ini berjumpa. Sebab macam mana pun kalau kita dah berjumpa, kalau ada isu-isu, ada fitnah-fitnah, kita senang nak menyelesaikannya. Ini salah satu wasilah kita untuk berjumpa. Yang kedua, macam mana kita boleh mentanzim, mentartibkan manhaj. Mungkin sebab guru-guru kita ini berbeza masyayikh, sehingga berbeza kitab yang dipakai. Walaupun kita sebenarnya dalam tiga hal ni sama. Dalam bidang akidah Imam Abil Hasan Al-Ash'ari, dalam bidang fiqh
bermazhab Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Dalam tasawuf Imam Abi Hamid Al-Ghazali, Imam Junaid Al-Baghdadi, Imam Abi Hamid Al-Ghazali. Hanya saja dalam pemakaian tatbiknya mungkin ada beberapa yang berbeza, ijtihad masyayikh masing-masing. Kita tak paksakan. Misalnya di tempat kami, kalau akidah yang diguna aqidatul awam, setelah itu jala'ul afham, setelah itu al-husunul hamidiyah, setelah itu ad-dasuqi ala ummil barahin. Tapi di kitab lain, di pondok lain mungkin kitab lain. Kita hanya sekedar. Kemudian kita adakan, setelah kita tanzim ini, kita adakan daurah. Jadi masyayikh-masyayikh kita dulu, ulama-ulama kita belajar talaqi tapi kurang memperhatikan sanad dan ijazah. Sekarang hari berganti, musim berubah, orang datang nak ijazah, nak sanad tapi tak ada baca kitab. Kita nak dua-dua ni dapat. Jadi caranya adalah dengan cara daurah. Jadi dibuat daurah di pondok. Tahun lepas kita menghatamkan Sahih Bukhari bersama Syekh Abdul Mun'im bin Abdul Aziz bin Siddiq Al-Ghumari, yang merupakan penerus dari Sadah Al-Ghumariyah, Syekh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari, Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari, Syekh Abdul Aziz bin Siddiq Al-Ghumari dari Maghrib. Kita ambil sanad hadisnya dan tarekat Syaziliyahnya. Ini tahun lepas khatam Sahih Bukhari, kemudian 2025 Sahih, 2024 Sahih Muslim, dan tahun ini Muwatta Malik. Untuk sanad kepada Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani melalui murid beliau Syekh Zakaria Talib. InsyaAllah hari Rabu nanti khatam, kita adakan majlis khataman Muwatta Malik bersama Syekh Zakaria Talib yang merupakan khalifah kepada Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani. Sebenarnya itu kita lakukan untuk menjaga ketersambungan sanad, supaya murid-murid kita ini bila dibacakan ini, oh ini guru kami, ini syekh kami, sehingga ini untuk menjaga, menguatkan hati. Kemudian tentang masalah syahadah, ijazah, ini juga tak kalah penting, sebab beberapa ma'had dia tidak mahu ijra'at untuk ijazah ini, syahadah ini. Kamu datang, belajar, talaqi, baca kitab, khatam, balik. Kenapa? Bila kita tanya, Tuan Guru, kenapa tak uruskan ijazah? Bila mengurus ijazah, nanti keikhlasan kita rosak. Kalau ikhlas rosak, ilmu tak dapat. Tapi kenyataannya, budak-budak penuntut ni, dia ingin menjadi kaki tangan kerajaan. Dia ada hak di kerajaan. Bila dia tidak ada syahadah, nanti macam mana dia nak bekerja? Macam mana dia nak belajar universiti, dia nak ambil BA, dia nak ambil master, dia nak ambil PhD. Maka Alhamdulillah Kementerian Agama membuat satu program, nama programnya Mu'adalah, dan programnya lagi adalah Salafiyah. Yang Mu'adalah ini, pondok membuat satu kurikulum, lalu kurikulum ini dibawa ke Kementerian Agama. Kementerian Agama akan cek, bila dia bersetuju, maka dia akan keluarkan bahawa syahadah pondok ini Mu'adalah dengan Kementerian Agama. Sehingga penuntut-penuntut bila dah dapat ini, dia boleh ikut exam, dia boleh menjadi kaki tangan kerajaan, dia boleh teruskan pelajaran dia ke BA, master dan PhD. Kemudian yang sistem model yang kedua adalah dengan Salafiyah. Salafiyah artinya Kementerian Agama membuatkan satu kurikulum, yang kurikulum ni baca kitab. Misalnya nahunya daripada matan Al-Ajurrumiyah, Kawakib Duriyah, Al-Imriti, selepas itu dia baca Alfiyah Ibni Malik, setelah itu Syarah Ibni Aqil, kemudian fiqh misalnya matan Takrib, setelah itu Fathul Qarib, setelah itu I'anah, sampailah kepada Mahalli, sampailah kepada Al-Majmu' Syarah Muhazzab. Lalu kemudian bila pondok ini ada dalam senarai ini, maka pondok ini memperoleh iktiraf bahawa dia adalah masuk dalam Salafiyah. Salafiyah ini lawan daripada Khalaf, karena yang moden ini Khalaf, sedangkan ini disebut Salafiyah. Tak ada hubungan dengan Salafiyah Wahabiyah. Ini memang makna Salafiyah di sini adalah yang menggunakan metod talaqi, membacakan kitab dengan sistem khataman-khataman ini. Itulah yang kami lakukan untuk menyatukan hati dalam majlis haul, dalam majlis khataman, kemudian iktiraf ijazah, dan kita minta kepada yang hubungannya hubungan personal, hubungan pribadi. Misalnya saya dengan pihak polis,
saya minta pengetua polis, kalau dari penuntut ni nanti dia selesai dari pondok ni, bila ada nak jadi polis, boleh tak kami dapat berapa? Jadi tapi ini lebih pada hubungan antara kita syakhsiah. Boleh Ustaz, dia boleh jadi polis sebab semua ni mesti masuk. Sebab pondok ni tak semua baca kitab. Jadi bila jadi polis, dia juga polis yang boleh baca kitab. Dia jadi tentera, dia jadi apapun, dia jadi pensyarah. Kita tengok ke mana dia nak melanjutkan. Yang kesemuanya itu adalah mengabdi untuk menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Itulah agaknya setakat berbagi cerita yang boleh saya sampaikan dari Riau. Terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usia mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akal tafa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya melalui rekening BSI 767 7777 227. Sekali lagi 767 7777 227 atas nama Yayasan Pendidikan Hajah Rohana. Konfirmasinya jangan lupa ke nomor berikut 0811 6650 026. Sekali lagi 0811 6650 026. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.